Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan kata tidak. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jalali sekali. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innaka antal alim. Rabbana innaka antal rahim. Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa kami, dosa yang disengaja maupun yang tidak disengaja. Ya Allah, berikanlah kami kesehatan jasmani dan rohani. Ya Allah, berikanlah kami rezeki yang melimpah dan barokah. Ya Allah, berikanlah kami keselamatan dunia dan akhirat. Rabbana zalamna anfusana faghfir lana wa tarhamna lana minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina